Kithure Kindiki nateterete Rais Ruto akimurumura riegie ndaraca ya Nithi. Akiaria ari nteere cia Central Imenti, Kindiki augite ndaraca ya Nithi itirakwa wathanine bwa Rais Ruto, na kou atibatere kwithirwa akititikwa kumithithia. Augite mukandarathi ario, mbeca irio na ngugi ikambiria rua. Ni aria augite kinya kuri na ngugi kathumba babangite kuthithia ja Meru iri amwe na barabara, wikiri bwa stima na ingi. Kindiki akioneka gwikira iratu bia Rais Ruto bia kwejana mawirane. Mutugi Kare ari na iji nkuruki. So rais anakuja baadaye mwezi huu ili tufanye mambo ya development. Ni migambo ya DP Kithure Kindiki akiaria nteere cia Kirigara Central Imenti kithuranone gia kanisa cia Methodist Abothugusi Synod, akiuga Rais William Ruto agacokera Meru mweri juu kuruguria mirandi mwanya na kureta ingi. Na Kindiki naugite ni bakwirigira wikinya muthia jwa mwanka juu, cibitari ya Meru Level 5 ikethira iri kurika phase ya mbere, na bamicwire kigina kingi gia gwaka phase ijiri gutigira ni gwakwa kenda igaitia nkathi. Watu ya jeshi waliniambia ni kama tutakuwa tumemaliza phase 1 ya 1 billion shillings, alafu tutafute pesa ingine tena, another 1 billion, ili tu extend. Hiyo hospitali itakuwa kama Kenyatta National Referral Hospital na itakuwa level 6. Nkuruki Kindiki nariritie mirandi ya barabara, stima na kinya thoko iria igwakwa ni thirikari aja kaunti ya Meru. Na hapa Meru County peke yake tuko na 39 billion shillings ya kujenga barabara za lami. Mambo ya stima, serikali ya Rais William Ruto imetupatia 2.3 billion shillings ya kuongeza stima katika manyumba 27,000 katika kaunti ya Meru peke yake. Tunajenga masoko 24 hapa Meru County na tunatumia bilioni 3.6. Kiri murandi jwa ndagacha ya Nithi, Kindiki aruga no kabeterete rwaria na ene miunda bamenya bakariwa atia. Akiuga ni ukathina karindi, akiuga mbeca irio na mukandrathi ario na murandi juju ukambiria rua mono. We thought we can do a shortcut, tuwaambie watukubalie tuingie, tuwalipe, na hiyo mazungumzo inaendelea. Wengine wamekubali, wengine wanasema walipwe kwanza. So as soon as we finish with that, Nithi Bridge should not be an issue. Pesa ya Nithi Bridge iko, contractor ako, design is agreed. Kama tungeharakisha ile miezi 6 ya kwanza ambaye rais alikuwa ametangaza hiyo daraja itajengwa, ingejengwa daraja dogo sana ya about 2 billion, na ingeleta ile final solution ambaye tunatafuta. Hii bridge ni ya 7 billion. Muthiene Kindiki natonyerete siasa cia Central Imenti, mono gatigati ka mubunge Kirema Ngucine na spika Ayubu Bundi, baria bobairi bari na wiru bwa giti kiu kithuranone twitite. Kindiki akiuga bakabangana bone bobairi uria bakaritaniria ngugi bari amwe siasene iu. Kirema, wewe, Bundi is an asset you should use. It's part of your support system. Ibukwenda Kirema na Ayubu Bundi baritagwe amwe, alafu Kindiki na Ruto bamenya uria Kirema na Bundi bonthe ni ana betu, buria bagatetheka. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.